Mayap at magrasyang abak pu kekatamu ngan, at Happy Easter pu kekatamu. Kambe da pu ring kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, iyabe tala pu ding makatuki. Para king kapasalamatan da ri Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Sally Francisco Zeller and family, Ferdinand and Mirna Lising and family, John Vincent and Angelica Torres and family, Engelbert Bondoc and family, Batch 74 of Saint Joseph Academy for their golden anniversary. For the speedy recovery of Brother Pat Ahos, Feli Ortega, Father Sotero Yutuk, Vicente Mercado, Felipe and Corazon Fajardo, Mark D. Silner Bayani, Elmi Ronquillo, Megan Centeno, Susan Simbilio. Para king safe travel nang Mark John and Luz Briones. Para king special intention da ri Ditz and Lita David and family, Jesus Punzalan, Mayor Teddy Tumang, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Attorney Angela Pangan and family. Para king sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na di Domingo Senior, Lizelle, Domingo Junior, Alfredo Senior, Barbara Angel, Antonio, Florentino Junior, Carding, Francisca, Geraldo, at Indel. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. I Kristo ing kekatang pamaglagpus, misakripisyu ne, pagmasusyan taya ngeni ing kapiestan ning pamanyubling mebie, kapamilatan ning pamiwaksi tamu karing matua tang panugali ning dewakan, at pamamangan king bayu nang tinape ning katapatan at katutuan. Metung a masayang pamanyubling mebie ning Ginu kekatamu ngan, at mananu na sanang ing sinubling mebie Ginu manatili ya karing kekatamung pusu. Sadya tala deng sarili tamu king pamakiarap king kekatang Ginu, aduan tamu ing kayang kapatawaran ampong sikanan. Ita ngan pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu, at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad ding kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ginung Dios, malugud a Ibpa, parangalan mi ya i Jesus a Anak mu, bilang sinubli ming mebie Ginu. Pasalamatan da ka uling keya ing metung a mibangun at bayung bie, migmula ya para kekami, at ing metung a bayung munag daratang ya para king yatu. Manalangin ke keka kaniting aldo ning tula, itugtug mu ya naman kekami ing banal mung Espiritu, ban maging bayu kami, malaya pusu at kaladua. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong sinubli ming mebie Ginu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Nganang migsalitang Pedro, "Balu yu itang mangangaragul a bage a mepalyari king mabilug a bansa ning Israel, megumpisa karin Galilea, kaybat na ning binyag a penaral nang Juan. Balu yu itang tungkul kang Jesus ning Nazaret, nung makananu neng linanyan ning Dios king Espiritu Santo at king upaya. Uling ing Dios atyu keya, minta ya karing sablang lugal darapat mayap at pakayap karing sablang inalipnan na ning Diablo. Ngeni aku ampon ding kayabe ku, testigu kami king sablang depat na king mabilug a bansa da ring Judio at king Jerusalem mismu, angga king pinaku re king krus, dapot king katlung aldo, pepasublian neng mie ning Dios, at pepakit ne, e king mabilug a balen, nune karing mapilan a testigung pinili nang makapauna ning Dios. Ngeni ikami ring testigung deta. Kasulu mi ya king pamangan at king pamaninum kaybat nang sinubling mebie. Inutus na ing manaral kami king balen na at patutuan karela king ya ing tilduan na ning Dios, mukum karing sablang mabie at mete. Migsalita la tungkul kang Jesus ding sablang propeta, ning king sablang maniwala kang Jesus, tanggapan da king kapamilatan na ning lagyu na ing kapatawaran da ring karelang kasalanan." Ing amanu ning Ginu. Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula't magsaya. Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula't magsaya. Ibie kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya. Wagas ing lugud na at alang angga. Ding memalen ning Israel, bustan sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ing upaya na yang minie tagumpe king kekatamung pamakilaban karing kasalang. E ku mate, nune mie ku, ban ipasiag lang depat ning Ginu. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Ing Ginu ya ing makirapat kaniti, at tune makapagmulalang lalawan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosas. Kapatad, mipasublian na kayung mebie kayabe nang Kristo. Inya kailangan yu lang panintunan detang bage a atyu karing banua, nung nu ya karin i Kristo, at makalukluk ya king kambanda nang wanan ning Dios. Isipan yu lang parati ring bage a atyu karing banua, aliwa ring bage a atyu keti king yatu. Uling mete na kayu, at ing bie a ngeni atyu kekayu, makapampan ya king Dios kang Kristo. Dapot, king oras a mipakilala ya i Kristo, at ya ing bie yung tune, ikayu man mipakilala kayung kayabe na, at akarake na king ligaya na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O bininyagan, kekayu yang purian, ing biktima na ning kekayung kaligtasan. Makiabe tamu ngan pu. Ing Kordero inatbus no ring tupa, at i Kristong bukud alang pamikasala, sinut no ring palpakisala kang Ibpa na. Ing bie ampong ing kamatayan milaban, at ing pamilaban e karaniwan a kapupusan. I Kristo ing prinsipi ning bie, mete ya man, mebie yang pasibayu, ban mag-ari kapilan man. Kekami sabian mu, O Maria, nanu ing ikit mu king dalan? Ing mabie tune pin, linub de king kutkutan ni Kristo, kaybat nang mibangun, ikit keng mitmung kaligayan. Ding angeles, tilu karin patutu. Telang pamburul alang laman, karelang tuturu. Mibangun ne, Kristong kakung kapanayan, karin Galilea, karin pakitabnuan. I Kristo tune ping balu ta na, ibat king kamatayan mibangun ya. O matagumpe Ari, pakalulu ipakit kekami. Amen. Aleluya. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. I Kristo misakripisyu ne para king kekatang kaligtasan. Magmasusi tang mitmung tula king Ginu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. King abak a maranun na ning mumunang aldo ning paruminggu, madalumdum pa, minta ya king kutkutan i Maria Magdalena. Ikit na king makalako ya ing batung takap ning kutkutan. Inya milayi ya, at minta ya kang Simon Pedro at king aliwang alagad a pakamalan nang Jesus. Ngana karela, "Kinua re king kutkutan ing Ginu, at e mi balu nung nu re binili." Inya linwal ya i Pedro at itang aliwang alagad at minta la king kutkutan. Milayi la, dapot itang aliwang alagad milayi yang mabilis kesa kang Pedro at minuna yang miras king kutkutan. Dinuku ya, at kilub ning kutkutan ikit na ing telang pamburul a makabili karin. Dapot e ya linub. Kanita, dinatang yang katuki na i Simon Pedro at taglus-taglus yang linub king kutkutan. Ikit nang makabili karin ing telang pamburul at ing panyung penakap king buntuk nang Jesus. Iti e makakayabe king telang pamburul, nune makakaliwa yang makatuklip king metung a lugal. Linub ya naman itang aliwang alagad a minunang dintang at ikit na at meniwala ya. E ra paintindian kanita ing sasabian na ning kasulatan king kailangan yang subling mie i Jesus. Ing mayap a balita ning Ginu. Happy Easter pu kekayu ngan. Masayang Kapaskuan. Masayang Kapaskuan king Kapampangan Iti ya pu ing mumunang at matuang Pasku a pagmasusyan da ring mumunang Kristiano anyang minunang panaun. Ing Paskung Disyembre, kopya ya mu, bungan ya mu nining Paskung sinubling mebie, original at mas matuang kapagmasusyan. Nya ngening aldo, babayuan tala, babayuan taya at gaganakan ing kekatamung pamagmasusi at pamagsaya king pamanjubli nang mebie ning Apung Ginu. Inalben keng pasibayu itang pelikula nang Mel Gibson, itang The Passion of the Christ. Andiang pilan mengulit alben aning kasanting poetic rendition, representation, pamipasyag king ebanghelyung binasa tamu. Para kanaku pu, ing pekamasanting diling parti na nitang pelikula, yapin itang tauli. Itang balamu yari ne ing kuwentu, kaybat atin ya pa pala, pepakit ding Apung Ginu, makalukluk ne. Makalukluk ya at sugatan la pa mu rin ding gamat bitis at tagiliran na. Galus-galus ya. Mingabugbug. Dapot aning kapayapa itsura, ampong determinadu. At tinalakad ya. Katalakad na, meglakad yang palual ketang kuweba. Kaybat, the end. Balu ta ne kanita nung nanung kabaldugan na at nung nanu ing kuwentu na. Misan kanu, mipagkuwentu la rening Kristianong misyonero ampo ining metung a Muslim. Ining Muslim, e ya paisaul ketang Kristiano. At papakit na superior ya ing Islam, ing karelang religion, kesa king Kristianismo. Ngana kanung sinabi, "When we go to Mecca, at least we find a coffin." Potang mag-pilgrimage ke keng Mecca, ngana, at least atin keng dasnan a kabaung, ing kabaung nang Mohammed, ne? Pero ikayung Kristiano, ngana, potang munta ko Jerusalem, ala kong akit nung e bakante, alang laman a kutkutan. "All you find is nothing but an empty grave," ngana nining Muslim. "Makalunus na ko man," ngana ning Muslim. Oneng ining misionerong Kristiano, ngana, "But that is the difference, my brother. Muhammad is dead and is in his coffin." Mete ne at makakabaung ya, darasnan ye pin king kutkutan na. "In fact, all other religions and philosophies are in their coffins," ngana nining misionero. "But our Christ, He is risen. He is alive forevermore." Our Christ does not stay in his tomb. He goes out because he is alive forevermore. Balang Domingo, pigugunaman taya pu itang credo, the Apostles' Creed, ning kaitang makabang version, the Nicene Creed. At ngening panahun na ning pamanyubling mebie, masanting tingiran tala at pakatingiran detang amanung, "And he descended into hell," ngana. At minta ya karin, tinipa ya king impyerno. Ding aliwa, maskandalu la kanita. At minta ya king impyerno, mete ya. Tinipa no retang atyu king dalumdum, detang magdusa king karelang kasalanan at kamatayan. Tinipa ya ing Apung Ginu, ba nong bisitan, ba nong ayan, at mas masanting, ba nong dakitan. Kaybat ngana ning Credo, "And he ascended into heaven." Menik ya king banua, migtagumpe ya babo ning kamatayan, o yan ing pamanyubling mebie, ban pakit na king iya ing sulu ning meto yatu. Balamu ing mensahe na nining Paskua, sasabian na nining Credo, "You go to hell or you go to heaven, but just don't stay where you are." Or maybe, "Do not come back to where you have been." Sulung ngana ning Paskua, munta ka impyernu. Tukian me ing Apung Ginu. Munta ka banua, mas masanting. Pero, e ka manatili nung nukarin ka ngeni. E ka magbalik ketang kekang milabas. Amen? "Bless me, Father, for I have sinned," ngana nitang metung a mangumpisal. "Actually, kinumpisal ku na pu ini," ngana pang magmaragul. "Adua no pung pari ding pintalan ku at pilang beses ku nang kinumpisal ini, Father." Ay, o ba't sasabian yu pa pung pasibayu? Pigkalungkutan yu na? Opu. Pigsisian yu na? Opu. Linarin yu na? Gagawan ku pu. Mipatawaran na kayu. Mipatawaran na kayu. Lakwan mu na ing milabas at marap na ka keng paintungul. Ngana pin nitang kasabian, "Forgive and then forget." When the Lord has forgiven, the Lord forgets. Anya ing aduan na kekatamu ning Apung Ginu, "You who have been forgiven, learn to forget." E ka manatili ketang kekang milabas, move on. This is the spirit of Easter. We move on. We do not stay in the past. We do not come back to where we have been. Ing panaun na pu ning Paskua, tutulak na katang palwal. E na kata tatali gamat keng pipagkeran o keng pikutkutan. Tatalakad na katamu at tutulak na katamu ban sumulung. Importante ing arapan ing milabas at ing kasalukuyan. Pero importante ya naman kawangis na ing mabiasang mamarap king daratang, king paintungul. Nung apipigunaman ming milabas, dapat apigunaman mi naman ing daratang. Aduan ning Paskua, ya pin ing migunam para king daratang. Talakad ka at lumakad pasulung, e ka manatiling makakera king kutkutan. Karagul ning kekang paintungul, kalati na ning kekang milabas. The past is very small compared to the vast future ahead of you. Marap na ka king maragul mung paintungul, sulung. E ka manatili king milabas. Sana ngening panaun na ning Paskua, kutnan tala ring sarili tamu. Makananu meng akakit ing sarili mu limang banua, 10 banua kaybat na nini? After 5 to 10 years, makananu meng akakit ing pamilya mu, ing komunidad tamu, ing parokya tamu? Potang datang ing 2030, potang itang tren gagana ne, ding building keti Pampanga mitatas no ngan. Nanu ya, nanu na ka itsura at kalagayan? Sana pu mangarap tamu ban atas tala level ning kekatamung bie. Nung mumunlad ya ing lugar, sana mumunlad, mamalis la ring kekatamung pamibie-bie. E mu material at economical ing amanuan ku, nune lalung-lalu na sosyal ampong spiritual. Ing buri na sabian ning sosyal, pangkalahatan. Aliwa mu itang ika, nune itamu ngan mamasensu, magbayu, miyayangat, maging masaya at payapa. Sana mas malugud at masabal ing pamiyabe-yabe. Sana mas malapit king Apung Ginung malugud at malunusan kekatamu. Metung pu kareng paboritu kung bayani i Nelson Mandela. Misan, king kayang speech ngana, "There is no passion to be found playing small," ngana, "in settling for a life that is less than the one you are capable of living." Buri na sabian, agyu mu naman mibie-bie mas maragul, e ka magtiaga king malati at mababa. Pigkaluban na ka ning Apung Ginung sikanan, kabiasnan, ban ayangat me ing bie mu, e ka manatili king mababa. Ating sikretu, apin ing amanuan na ning ebanghelyo, papasyag nang masala at malino nitang pelikula, e ka manatiling makakera. Manyaman ing makakera, komportable at payapa. Pero ing Apung Ginu, ginunyat ya at linukluk. Pekiagyuan nong bitbitan ding kaplas ding kayang gamat at bitis at tagiliran. At mitmung kapayapan a pusu, tinalakad ya at linakad pasulung. O yan ing kabaldugan na ning pamanyubling mebie. E ka manatiling makakera, gunyat ka, agyang maplas la ring kekang sugat. Talakad ka at isulung mu ing pamaglakad king bie. Amen? Talakad ta pu ngeni. Pakamalan kung kapatad, king oras at aldo ning pamagsaya, kaniting kapiesta ning Paskua, pagmasusyan tamu ing kamatayan at pamasubli nang mebie Kristo, king kamatayan na linupig na ing kekatang kamatayan. King pamanyubli nang mie, tinas na katamu king metung a bayung bie. King binyag metetangan kambe ning king kasalanan at mibangun king keyang bayung bie. Agkatan da kayu ngan ngeni, ibayu tala ring pangakung gewa tamu king binyag. Sakwil tamu ing sablang makasira king kasunduan ning lugud, pilatan ning Dios, at itamung bayu nang balayan. Mangaku tamung pasibayung sumuyung mitmung katapatan king Dios at sumulung karing kekatamung pamibie-bie. Uli nita, kukutnan da kayu. Sasakwil ye i Satanas. Sasakwil yu ing sablang keyang dapat. Sasakwil yu ing keyang sablang pamanamuyot. Sasalpantaya kayu king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampon king yatu. Sasalpantaya kayu kang Jesucristo, bugtung nang Anak ning Ginu tamu at Ginu tamu, mibait kang Santa Mariang Birhen, mipaku king krus, mete ya at mikutkut, dapot sinubling mebie, ngeni makalukluk danin nang wanan ning Dios Ibpa. Sasalpantaya kayu king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, king pamipasamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Kapatad, ing Dios, ing lubus mayupayang Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, pigkaluban na katang metung a bayung pangabait, kapamilatan ning danum at Banal a Espiritu, at pepatawaran na la ring sabla tang kasalanan. Papanatilian na kata sanang tapat king Ginu tamung Jesucristo, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung tula karing kekatang pusu, marap tamu king Dios, pasiag tamu ing kapanaligan ta kaya, at idaun tala ring sabla tang panalangin. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king metung a bayung kayanakan king Santa Iglesia, ban ding talasalpantaya, munye lang lantaran a patutu king karelang kasalpantayanan king Dios ning bie at lugud. Manalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king metung a bayung bie ning katuliran king kekatang yatu, ban ding alang siwala at misakwil, mibangun lang ibat karing kutkutan ning pamipasakit. Manalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king metung a bie ning kapanayan, para karing daralan kasakitan, ban akit dang pasibayu ing lingap ning Dios, king Jesus, delanan na naman ing anti kaniting kaligaligan, at dakal la naman ding taung ating malasakit. Manalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king bayung tiwala ring ya atyu king bingit ning kamatayan, at para king mabie kasalpantayanan ding magpaldas king kamatayan ning metung a kamag-anak o kakaluguran a pakamalan, ban mitabnu lang pasibayu king bale ning Ibpa. Manalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king metung a bie ning mamu at tapat a lugud karing kekatang pamilya at komunidad Kristiano, ban iting pamisanmetung at pamikaluguran, tairan na katamu at ding manakit kekatamu papunta king Ginu ning bie. Manalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O malugud a Dios, katmuan mung sikanan ding kekaming pusu, ban makatalakad kami at lumakad kambe nang Kristong sinubling mebie, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin ko ngeni, kapatad, ban ding kekatang daun matanggap la arapan na ning Dios Ibpang mayupayang tutu. O Ginu, kambe ring tula ning pamanyubling mebie, daraun mi ya keka ing sakrifisyu, a kapamilatan na mibait yang pasibayu at mipasiknangan ing kekang Santa Iglesia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting aldo ning Paskua, inyang i Cristo meging sakripisyu paskual mi ya, ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu. King keyang kamatayan sinintang na ing kekeng kamatayan, king pamanyubli nang mebie, linari na at binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, ngaming ngening makiabe pupuri at kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Ika pin ing banal Ibpa, sibul ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne, dinwang karing kayang kakaluguran at ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, dinwang ne iti karing kayang kakaluguran at ngana: Kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang pamigaganaka kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Pamasyag mung mebie, ipahayag mi angga na king datang ka. Pamasyag mi, O Ginu, ing kamatayan mu, at ing pangasubli mung mebie, ipahayag mi angga na king datang ka. Gaganakan mi pin, O Ibpa, ing kayang kamatayan at pamanyubling mebie. Inya daraun mi ya keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. At layan ming pasalamat keka, pepalirian mu kaming matampang talakad king arapan mu at sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sa a misulu-sulu kaniting katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal mung Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mu, makalaganap mabilug a yatu, miganap ne sana king lugud, king kapayapan, kambe ning pakamalan ming Santo Papa i Francisco, ing kekaming malugud a Obispo Florentino, ding aliwa mi pang obispo at pari, at ding sablang taung malugud gugunyat susuyu king kekang Santa Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a matudtud na king kapanayan ning pamanyubling mebie, lalung-lalu na king aldo iti a kekaming panalangin at daraun keka. Aduan mi, O Ibpa, tanggapan mu ngan sana king masala mung kakarinan. Mibangun la ngan sana kayabe ning Ginu ming Jesucristo. Pakaluluan mu ke ngan at gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, Indu mi ngan, kambe nang San Jose, ing kayang malugud a esposo, kayabe da ring apostol, kayabe nang Santa Monica, ampon ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekabanan ning panaun, purian da ka ampon paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Kambe ning pusung tutula at mipasiknangan, manalangin tamu king Ibpang atsu banua. Ibpa mi, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu ke ngan, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas kaming alang kasasagkulan king sablang ligalig, kabang manaya kami king maligayang kapanaligan king panyatang nang pasibayung Jesucristo a kekaming Talapangabus. Ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku yang babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding agawa ming pamikasala, nune ing kekang balikdan at pansinan ing kekaming lugud at katapatan keka. Pamayapan mu ke ngan at pisanmetung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Ing kapayapan na ning Ginung sinubling mie mantabe kapilan man kekayu ngan. Malugud tang idake karing kapatad ing tinggap tamung kapayapan. Kapayapan. Kordero ning Dios, ing kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Kapatad, ing Ginu tang Jesucristo, ing kekatamung sinubling mebie Dios, kapalad da ring mayaus kaniting banal a komunyon. Katawan ampon daya nang Kristo, sadsad mu ke ngan angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming lugud, ingatan me ing kekang Iglesia, at iyatad mu kami king pamanyubling mebie pangaku na niting sakramento. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Parti na pu ning kekatang pamagsaya keng sinubling mebie Ginu, ya pin ing kekatamung tula at pamanaya keng kekatamung daratang a piestang balen. At metung pu karing yapag da ring kekatamung lay workers and collaborators, ya pin dening bingo pa-raffle, alang masasambut karing sasaup. Sana pu sumaup tamu para keng development of the Garden of Saint Benedict ning kekatamung parokya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Duku ta ngeni at aduan tamu ing bendisyun ning Apung Ginu. Mananu na sanang ing lubus mayupayang Dios panuanan na kayu kaniting solemning kapiestan ning pamanyubling mie, at kambilan na kayu laban king sablang kasalanan. Amen. Kapamilatan ning pamanyubli nang mebie ning kayang Anak, ing Dios pigkalub na kekatamu ing pamipakayap at kapaldanan. Tuparan no sana ring kayang pangaku at panuanan na kayung bie alang kapupusan. Amen. Pigpaldasan yu ing pamailasan ning Ginu tang Jesucristo, ngeni naman pagmasusyan yung mitmung tula ing pamanyubli nang mie. Magsaya ko sana at datang king bangketing manatili manggaman kapilan. Amen. At ikayu ngan sabla, bendisyunan na kayu ning Dios, kambe ring kekong pamilya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Midaun ing Santa Misa, ume na kayu king kapayapan nang Kristo at mibie-bie king lugud na at ligaya. Aleluya, aleluya, aleluya. Happy Easter.